Рамазан айда ораза тутханны хайыры. Рамазан айны толу ийнанып, Аллахны чексиз рахматындан умут этип, къуллукъ этген адамгъа оразасы къыямат кюн шафагъатлыкъ этип, бек уллу джаннет саугъа болур. Къуран окъусанг бу айда, хар харфы ючюн 10 сууап джазылыр. Лейлатул Къадр кечени излей этген къуллукъну хайыры уа башха кечеледен 1000 кереге хайырлы болур. Ораза тутхан адамны эки къууанчындан бири. Аллахны аллында оразасыны хурмети бла сакъланныгъыды, иншаАллах. Андан сора Аллахны разылыгъы ючюн ораза тутхан адамлагъа джаннетни Ар-Райян атлы эшиклери ачылыр. Бу эшикледен насыплыла кирирле, суу ичип токъ болурла, андан сора уа ала чырт да суусап болмазла. Рамазан ай 11 айны патчахыды, ислам динни кёпюрюдю. Энтда Рамазан айда джюрекле тазаланып, джумушакъ боладыла. Санынг да, джанынг да, санынг да, халинг да бошхагъа салынадыла. Сёлешгенинг тыгъыл болады, басымынг бегийди. Адам кёзлерин, къулакъларын, тилин, къолларын, аякъларын керексиз, ишекли, харам затдан сакълайды. Ораза адамны саулугъуна да бек уллу хайыр келтиреди. Ораза адамны саныны зекятыды. Рамазан айны оразасы бла адам бютеу ары дери гюнахларындан тазаланып къалыргъа болады, иншаАллах. Бир айны тутхан оразанг сыратынгы бачхычыды. Рамазан айны оразасыны адам бла Аллах Тагъаланы тамам да бек джууукълашдырады. Къууанып къылгъан намазларынг джандет къалангы танытыр. Ач бла тутхан оразанг къабыр юйюнгю джарытыр.